Adiós, patria adorada, región del sur querida, perla del mar de oriente, nuestro perdido Edén. A darte voy alegre, la triste mastilla veda, y fuera más brillante, más fresca, más florida. También porto la diera por tu bien. En campos de batalla, luchando con delirio. Otro te dan sus vidas sin dudas, sin pisar. El sitio nada importa. Ciprés, laurel o lirio. Cadalso o campo abierto. Combate o cruel martirio. Lo mismo es lo pedín, la patria y el lugar. Yo muero cuando vero que el cielo se colora y el fin anuncia el día tras lóbrego capuz. Si grana necesitas para tingir tu aurora, vierte la sangre mía, derramala en buen hora y dorila un reflejo de su naciente luz. Mis sueños cuando apenas muchacho adolescente, mis sueños cuando joven y el lleno de vigor. Fueron el 21 día, joya del mar de oriente, secos los negros ojos, alta la tresta frente, sin ceño, sin arrugas, sin manchas de rubor. En sueño de mi vida, mi ardiente vivo angelo, salud y grita el alma, que pronto va a partir. Salud, que es hermosa, caer por darte velo, morir por darte vida, morir bajo tu silo, y en tu encantada tierra, la eternidad dormir. Si sobre mi sepulcro verás brotar un día, y entre especie hierba, sencilla y humilde flor, acércala a tus labios, y ves al almía, y sienta yo indiferente, bajo la tumba fría, de tu terno el soplo, de tu hálito el calor, deja a la luna verme, con luz tranquila y suave, deja que el alba envíe su resplandor fugaz, deja gemir al viento con su murmullo grave, y desciende y pusa sobre en cruz un ave, deja el ave ontuni su cántico de paz, deja que el sol ardiendo, las lluvias evapore, y el cielo torne puras con el clamor en pos. Deja con ser amigo mi fin temprano el ore, y es las serenas tardes cuando por mí alguien ore. Ora también, oh patria, por mi descanso, adiós. Ora por todos cuantos merieron sin ventura, por cuantos padecieron tormentos sin igual, por nuestras pobres madres, que gimen su amargura, por huérfanos y viudas, por presos en tortura, y llora por ti, que veas tu redención al final, y cuando en noche oscuras se envuelva el cementerio, y solos muertos queden velando allí, no turbes su reposo, no turbes el misterio, tal vez acuerdes oigas de cítara o salterio. Soy yo, querida patria, yo que te canto a ti, y cuando ya mi tumba de todos olvidada,
no tenga cruz ni pedra, que marque en su lugar, deja que la hari el hombre, la ipraza la con la azada, y mes cenizas antes, que vuelvan a la nada. El polvo de tu alfombra, que vayan a formar. Entonces, nada importa, me pongas en olvido, tu atmósfera, tu espacio, tus valles cruzarés, vibrante y limpia nota, seré para tu oído, aromas, luz, colores, rumor, canto, gemido, constante repitiendo, la esencia le me debe, mi patria idolatrada, dolor de mis dolores. Querida Filipinas, hoy el posterior adiós. Ay, tejedodoho, mis padres, mis amores. Voy donde no esclavos, verdugos ni opresores, donde la fe no mata, donde el que reina es Dios. Adiós, padres y hermanos, trozos del alma mía, amigos de la infancia, en el perdido lugar, dad gracias, que descanso del fatigo día. Adiós, dulce extranjera, mi amiga, mi alegría. Adiós, queridos seres, morir es descansar.